ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунен, суханҳои хуб менависен. Назария ки шумо миннатдор ҳастам дӯстони азиз. Чӣ хеле ки шумо дидесен, дар инҷо мо чӣ кор кардесем. Дар инҷа насиб боша, ман хостам зефир тайёр кунам. Зефири мода чӣ дар корай? Себ дар корай, тухм дар корай, шакар дар корай, агар дар кор, камтар об дар корай. Оз ман шуморо ба порядка мефаҳмонам чӣ хел. Агар севи свежӣ надошта бошен, и севи мапавидло каги хидмонай, севи мосархай. Агар ки шумо надошта бошен, себи ними свежиро бигирем, 4-5 бораи кунен. Камтарак об резен ки начаспем таша, амда парбеста мягкий ранги пюре мешава. Шумо метавонед ба нами сеткачае ки ман оз кардам, ба ҳамо ба қошуқ чӣ кунем ки то ки дона ё пӯст боша даи мекашем мегирем. Ма дар ҳамун себа як дона сафеди тухмай, зардиш дар кор нест ба мо. 700 грамм шакарай. Мо инро миксер мекунем дӯстони азиз. То ман оҷо бачама додам миксер кардан мегира. Бо айма дисти ки аст миксер камтар қийтарай. Бояд ира фақат биковӣ миксер карда ки то дам чӣ шава, сафед шава. Инҷа агар ба мо дар кор 700 граммай, ба тоҷикиам навиштагай, ба 4 лавз навиштагай. Ба мо 200 грамм шакар дар кор буд, 70 грамм об дар кор буд, ними япачка агар и барои сироп шаед. Барои ира мо дар рӯи плита мемонем, мекобем то ки чи начаспа, фақат мекобем то қиём омаданша. ма камтар чиш накардам, камтарак дига бояд ман мебондам барои тайёри соус шиданша. Ман саростима шидам, ман хидмам якум бор кардесам. Хай барои санҷиш бисёри вақт чизе ки якум бор доқоқ шуруам намеояд. Хай баъд дуюм бор, сеюм бор баъд соз мешавад. Намехел дӯстони азиз, мумкин хай шумо соз биёяд якум бордам. Хай мебинем, оли манам намедонам чӣ хел ҳак меояд. Тайёрш кардесем, намира бояд биковем намахел. баъд бо ма чиша менависам, дамо рецептша менависам. Шумо худо наёнам чӣ метавонем бигирем. намехел бояд биковем, фақат биковем ки чӣ нашавад то қиём омадана. уҷа Фирдавсҷон миксер кардесай. Инҷа ман ира тайёр кардесам. Ира бояд ҷӯшоҷӯш дар ҳамо брезем. дар ҳамун сеюмум бояд амира ҷӯшоҷӯш брезем ки бо миксер мекунем. ва рангем крем шида дам мекуна. қиёмшдо ки ма ранги нишоло. чӣ хел нишоло вори. бамр дар пакетҳои чӣ хел ки ман ишон додам. одноразӣ дорам ман, дар ҳамон мегирам. ами чи ширгармай, хеле хунук нестай. ширгарамо бо ширгармакай мегирем дар ҳамон клёнкава. ба қӯлабакое ки ман торта гал медозам, ба ҳамо ором метавонем ранги зефир мекунем. хай бо худтон тамошо кунем дӯстони азиз. хай бояд биковем, фақат биковем. бо ма ба шумо ба чишон метам. намехел дӯстони азиз, бо метавонем камтарига бозам биковем. неҷа дидин ин аму чӣ хел шид. Аму тоқа амухчай, аму сева, як дона тухма, аму шакар. як ин сироба ман мерезам. ин сироб ҷӯшоҷӯшай. бачаи ман миксер кесай, дар хона ҳеҷ кана буд. маро помогат кардесай. бо якас тез биковаш. миксер бизана ки ҳамаш чӣ шава.
دوستانی عزیز ناز ما ریختیم. از با ما میکوبم میکسر کردن میگیرم تا چند قدر امی بخ شروع شود. یا سیو تخمه همون شکر بدم خیلی سفید چید. از با بای سیراب با میکوبیم تا که با سفید تر شود. که سیو ما خودش سرخچا بود که سب سفید نمی آید. خیلی دوستانی عزیز همشو یک جور هم خیلی میکنیم. خیلی فقط میکسر رو میکنی. میکسرهای دستی قطی کمتر قینکی باید بکوبی فقط. دوستان عزیز ما در میشوک افتگیم گرفتم. میشوک میجاش کمتر درید دستوی مجازیر شید. نمخل خیلی آرومتیم. شما میتونین در طریقش در طریق اوغانی نمونین. ادنا رزی قوازن برای دخوفکا لیستی دخوفکا انکو انا موقتی بکنین به تنکه در جبونن که تو سخت شوانم خچه بگیره. تا چی ما اوغان داره کمتر چی اومد در جایی که خیلی سلقینی ساز باشه تیز چی میشه. جای گرمی ده نه جای سلقینی ده. نه گرم نه سلقین تا نرمال جودا باید باشه می تا که خچه بگیره. او دمی ده 3 ساعت میگیره او دمی 4 ساعت. خیلی ده مو وابسته به او کام نتای. کامی که نشید با میتونینش بونینش تو سریره چی نمیکنه. نمی خیلی دوستان عزیز نما شکردم 26 تا نشید. بویورا ما امرو با امرو میچسبونیم 13 تا میشه هم کم میشه و بفکرم خیلی میبونیم اکا بعد با میبینیم کل چی میشه. دوستان عزیز ما کم ترکولم بگویم چی نشته از من میکنم با در خلادنیگ میمونمش کم ترخل جوش شروع چسبیده خیلی جوش کم جای چیش کم ترکه نکی ترخ شروع چه قپیدگه انا چیزی ما بزی بریم کلونکایی که ما برای دخوفکای بیاد بزی باید خوازی کنیم. ما کلونکای شما دا خوازی کنین دوستان عزیز با تشت ترلگای اوغانی نمونین. خیلی دیگرش خیلی شروع مزه و چیش سازه نه خیلی آمده رنگ همی زیفیره کم تر از چی ترش ترکه خیلی جای همی پایونو همی تشت برای که کلیونکای ما بیزیبه با ما اوغان نیده باندم و باید بخیل بانیم و در بالای همه ای مونم خیلی میچسبونیم سخری پودره میکنیم. خیلی دوستان عزیز رنگ همی زیفیره بزار آمدن از با ما در خلادنیگ میمونمش که کمتر بخش رو چی شد تمام خیلی تیار شد زیفیری ما دوستان عزیز. خیلی ببینین شما یکی میشه و آخه تیار کردین. خیلی دوستانی عزیز زیفیر ما تیار شد. موزی همه رو در ایلگان چه میده تر به من در ایلگانی دیگر گرفتمشون تا که آزادک بستن نه چسبن جاز از ما با در خلادنیگ میمونمش قرق 1 ساعت دیگه پولنستی خوش رو میشه خودش بخچه پولنستی میگیره. نم خیلی دوستانی عزیز خیلی با فکرم که شیده یکم برای رمم کدیسم خیلی شیده به نظری ما که خیلی تونستیم خیلی خوش رو نه خیلی شید و همچنین خدمت. یه دوستانی عزیز
خیلی که ما گفته بودم دی رجدینی خودمه روزی 14 فеврал روزی تولد خودم بود. ما همی اویلوی خودمون کمتر کمی سرخونچه کردیم، شیشتیم دوستانی عزیز، منتو کردیم، کمترک سوس کردیم، با کمتر دیگه درم دخوفکه مرغ قطعی کارتوشکا دوختیم که مایره ما اگر خیلی ارکم شد تاور کردنش کامیره میکه نیو داره میشید وقت بیسیو میگرفت. من خواستم کم کمک شما بودم. من خیلی دوستانی عزیز از رحمت کلام که شما با ما بودین تا آخره دستگیری میکنین پای میروبون. از رحمت بازم یک بار دیگه از هر یک شما میندار هستم. همین سرخونچه ای ما دوستانی عزیز از بس ما خودی به خودی ما هم کم ترک تیار کردیم.